Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kuri mwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politike ubanye n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi ku muyingamo wo kuri uyu munsi wa gatanu w'indwi ni kwigenekerezo rya 15 Nyandagaro 2025 aho tugiye kurabira hamwe amakuru akomeye atugezeho ajyanye biriko biragenda bibera mu bice bitandukanye bya territoire ya Walikale. Ni operation zikomeye ziriko ziragenda zibonekeza mu bice bitandukanye. Turababwira ibijyanye nuko dispositif enemy muri Walikale hagaze mu bice bya Kisimba ndetse na Ikobo. Turibuze kandi kubabwira ibijyanye na operation ikomeye yateguwe ifite uburyo yateguwemo bitandukanye n'ibyabaga. Turababwira ibijyanye ndetse n'ibyanditse muri raporo spéciale de situation militaire Walikale kuri uyu wa 15 ku igenekerezo rya 15 Nyandagaro 2025. Turebe situation tactique actuelle uko urugamba ruhagaze uyu munsi mu bice bya Karembe, Karonge, Mpeti na Ihura. Turaza kandi kubabwira mu buryo burambuye ibijyanye na personnel de range abasirikare b'ingenzi bo ku rugamba bakomeje kugenda boherezwa. Turaza kandi kureberamo ibijyanye na dispositif enemy uko umwanzi nawe yubatse umurongo w'ubwirinzi by'umwihariko kuri axe strategique muri Pinga ndetse no mu bice bitandukanye byo muri groupement ya Kisimba. Turaza kandi kurebera hamwe uko AFC hagaze kuri poste avance. Turaza kandi kureba uko ibintu biriko biragenda bitegurwa. Turebe intego aho renseignement tactique yamaze kuvumbura controle de l'axe Karembe Pinga bari kugenzura ibijyanye n'urujya n'uruza rukorerwa ngaha. Hari kandi neutralisation des positions FRDC autour de Kisimba. Turaza kandi kubabwira approximativement en continu muri ibi bice. Turaza kandi kureberamo ibijyanye na opération de contre-offensive localisée mu bice bitandukanye. Turebe secteur opérationnel Noro Ihuru uko bikomeje kugenda bigenda ari gukorwa mu Wavre Entouré. Turebera hamwe kandi unité de PF ibigo by'inkunga mu kurasa biri kugenda bishingwa mu bice bitandukanye. Turaza kandi kureberamo uburyo mitrailleuse l'ordre zongerewe ku mirongo y'imbere y'urugamba zirimo na za mortier 90 mm. Turaza rero kureba uko muri ntambwe iri kugenda ipangwa. Turajya kuri ligne de défense umurongo w'ubwirinzi. Turebe uko izasarambwe ziriko zirategura gahunda zazo ndetse no ko FARDC zikomeje gukora retissage gusesengura no gusaka ahantu hose harebwa niba nta basirikare b'umwanzi baba bihishemo. Turaza kandi kurebera hamwe analyse tactique isasangura ry'ibyabaye byose ku rwego rwa gisirikare. Turebe stratégie de saturation. Turebe kandi na mobilisation rapide. Tubabwire byinshi biriko biragenda byibonekeza. Turaza kandi kubabwira opération de renseignement ndetse turebe nuko kuri zone tampo bihagaze icyo abaturage batangaza. Turaza kandi kurebera hamwe rapport spéciale activité de refront M23 après kuva ku isaha ya 9 kugeza magingo ya. Turababwira rero uko mbere yaho byari byifashe. Turebe uko mouvement de renfort massive iri kwiragenda ikorwa mu bice bya Mpeti, Ihura, Rusamambo n'ahitwa Bukumbirwa. Turarebera hamwe projection de troupes mu bice bitandukanye bagenda bakwirakwiza ingabo mu bice bitandukanye ndetse amaze kugaragara kamyo blanche amakamyo apfutse hejuru ari kugenda zana ibikoresho. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na retrait des pertifiés de défensive position fortifiée ndetse turababwira ibiri kubera hitwa Kalembe no mu nkengero za Perusa. Turarebera hamwe kandi ibijyanye na sake do sabre ni imifuka rero bashyiramo imicanga y'urugamba murayizi iri kugenda ipangwa muri ibi bice aho bigaragara ko buri ruhande ruri kwitegura intambara bitandukanye nuko barwanaga. Turaza kandi kubabwira mu Wavre de regroupement gukusanya ingabo mu bice bimwe ahamaze gukorwa mu Wavre de regroupement gukusanya ingabo muri aka gace ka Ihura centre ndetse hakozwe formation de colonel
mu rwego rwo kugira ngo bitegure kurwana. Turaza kandi kujya kuri point d'observation tubabwira agezweho ndetse nuko abari kuri point d'observation batanga raporo muri GD zose twamaze kubikusanya abanywanyi. Ni muze rero turebere hamwe ibiriko biragenda bibangusa. Rero niba ari ubwambere dukurikiye witushonda sabone kuyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubategurira ngaha byibanda cyane ku mutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka dutangire inkuru yacu mu buryo burambuye tubabwira uko bimeze. Ni amakuru akomeye agezweho kuri uyu wa gatanu ku igenekerezo rya 15/2025 turi mu kwezi kwa Myandagaro, aho ibikorwa byayifuse mu duce twa Karembe, Karongi, Mpeti, Ihura zakomeje kwiyongera nk'uko amakuru y'iperereza renseignement militaire yamaze gutanga raporo muri GD. Ababigaragaza bakaba bagaragaza ko abasirikare b'uyu mutwe bakoze ibikorwa byo kwimura abasirikare diplosoma des troops baturutse mu gace ka Karembe, Kalonge bajya mu turere twa Impeti na Ihura. Hari kandi umwanya ukomeye wo gukumira ingabo za FARDC mu rugamba rwo kwagura uduce zigenzura. Biravugwa kandi biremezwa ko mu bice bya Rusamambu bukumbirwa hari groupe ya Ikobo hari ibikorwa byabonetse byo kwimura intwaro n'amasasu ibizwi nka minitation biva mu gace kayitwa Behurusa bijanwa imbere mu rugamba. Ibiro bikaba byakozwe bifasha imodoka nini camion militaire improvise zitwara abasirikare, nazo zikaba zagaragaye bizwi nka personnel de range n'ibikoresho bya gisirikare byose bikugenda byimurwa. Amakuru hari kandi twamaze kubonera gihamya aragaragaza ko AFC ifite gahunda yo kugenzura inzira nyamukuru axe strategique ija muri Pinga, umujyi munini mu majyaruguru ya Warikare mu buryo bwa despotive en profondeur, kubaka imirongo y'ubwirinzi n'iterambere mu rugamba mu buryo bujyanye n'uburebure bw'aho berekeza. Bikaba rero bivuga ko babanje gufata ibice bizayitwa Kalembe n'ayitwa Kalonge bongera gukwirakwiza ibindi mu bice bya Impeti na Ihura. Ahari rero groupement Kisimba nkuko bagenda babigaragaza. Amakuru yandi twakira aragaragaza ko mu gace ka Rusamambu n'ahitwa Bukumburwa AFC n'izasarambwe zashyizeho poste avance ibigo by'imbere byakira amakuru ndetse bikanayanonosora. Nibi bikaba bigamije gukumira ko FARDC yatera imbere iva mu gace kitwa Behurusa igana muri Pinga nkuko amakuru y'ubutasi yamaze kubigaragaza. Nkuko rero bigaragara benshi baribaza ikigiye gukurikiraho. DEMIAP ndetse na Service National de Renseignement amaze kuvumbura ko renseignement tactique iri kwirakorwa amakuru ya gisirikare y'urugamba arerekana ko AFC ifite intego eshatu zikomeye. Hari control de l'axe Kalembe Pinga, kugenzura inzira ikomeye ifana ibikoresho ku rugamba igana mu gisagara cya Pinga. Hari neutralisation des positions FARDC entour de Kisimba, guca intege ibirindiro bya FARDC biri hafi ya Kisimba kugira ngo babone inzira yo gukomeza imbere. Hari kandi ibizwi nka approvisionnement continu, kugenzura uburyo bwo kubona intwaro, amasasu n'ibindi bikoresho mu buryo budacogora. Biragaragara kandi biremezwa ko hari kugenda hategurwa neutralisation, guca intege cyangwa gusenywa ibijyanye n'imbaraga ziri muri ibi bice. Amakuru akomeye DEMIAP imaze kuvumbura aragaragaza ko nyuma y'isesengura ryakozwe na Etat Major FARDC ubuyobozi kuri bwa gisirikare hafashwe icyemezo cyo gukora operation de contre offensive localisée, igikorwa cya gisirikare cyo kwisubiza ibice umwanzi agasubizwa inyuma ahantu hihariye. Ibiro bikaba biri gutegurwa mu buryo budasanzwe bitangazwa kuva ku isaha ya saa 8 hari hatangiye ibijyanye cyasimbanziriza mushinga y'iki gikorwa. Ibiro bikaba byakozwe mu rwego rwo kugira ngo babashe gukumira urujya n'uruza rw'abarwanyi bakomeje kwerekeza muri bice, kandi bigaragara ko bafite gahunda ikomeye yo guhungabanya umutekano, ibintu rero bigaragara ko bagomba kuba batabyihanganira. Biravuga ko ingabo za FARDC zaturutse muri secteur opérationnel Nord zinjiye mu gace ka Ihura zikoresheje uburyo bwa Moavre entere, gukomanga ku mwanzi uvuye impande ebyiri uzifunga, no kuvuga kumuhituruka ibumoso n'iburyo, murasa mpaka yikuyemo agahungira mu bice byo mu majyepfo. Hifashijwe kandi unité de PF, ibigo by'inkunga mu kurasa, ahoherejwe abasirikare b'umusada bari bafite mitrailleuse Rodre ndetse na mortier 90 mm
zakoreshejwe mu kurasa mu ntera iri hagati, ibiro bikaba byahungabanyije bikomeye ibirindiro by'umwanzi. Hari kandi Wavre atere, ubu ni uburyo bwo kwinjira ku mwanzi neza uvuye impande ebyiri cyangwa nyinshi ukamufungira hagati. Ibiro bikaba byahise bihura na unité de paix enfin, aho abasirikare bashinzwe gutanga ndetse no kurasa bahise barasa kugira ngo babashe gusenya bikomeye ibirindiro biri muri iki gice. Iki gitero cyaranzwe no gucokamya ligne de défense, umurongo w'ubwirinzi w'umwanzi ahagana mu burengerazuba bwa Ihura, bituma AFC isubira inyuma ahagana Impeti. Mu masaha yo mu ijoro FARDC ikomeje gukora litissage, gusesengura no gukusanya ahantu hose harebwa ko nta basirikare b'umwanzi baba bahishe kugira ngo babashe kurwanwa, kuko biravugwa ko bashobora gukoresha tactique yo kwihisha. Ibyatumye rero cyategurwa operation spéciale de litissage mu bice bitandukanye. Amakuru ahari ajyanye na analyse tactique cyangwa isesengura ry'ibyabaye aragaragaza ko mu rwego rwa gisirikare ibikorwa bya AFC bigaragaza uburyo bwo gukoresha strategie de la situation, gushyiraho ingabo nyinshi mu gice gito kugira ngo babone amahirwe yo kugenzura inzira cyangwa igice runaka. Ariko igikorwa cya FARDC cyo kuri uyu wa gatanu cyerekanye ko hari mobilisation rapide, kwihutira gushyira ingabo ku mirongo ishobora gutuma umwanzi atabasha kurangiza intego ze. Kuko rero bigaragara, biravugwa kandi biremeza ko izi strategie de situation ziri gushyira ingabo nyinshi ahantu hato zikabasha kuba zagira ubushobozi bwo kuba bahangana n'umwanzi bikomeye bitandukanye nuko mbere byagiye zibonekeza. Andi makuru hari kandi akomeye y'umutekano ndetse yo ku mirongo y'imbere y'urugamba nayo aragaragaza ko kugeza ubu ngubu icyitwa zone de renseignement, ibitero bito byo gutora umwanzi ari byo biri kugenda byibasira cyane ibice bya Mpeti ndetse na Rusamambu, kuko bigaragara ko abasirikare bari muri aka gace b'uruhande rwa Sarambwe badafite umubare munini. Hari kandi gushyiraho zone tampo, aka ni agace kari hagati kari kugenzurwa n'abaturage hagati ya Kisimba na Pinga, aho bivugwa ko kuri ubu nta musirikare n'umwe uhari, buri bose babashije gusa n'abagasiga kugenzura uburyo bwose bwo kwinjira ndetse no kuba bakumira iyinjizwa ry'intwaro mu bice bigenzurwa n'iza Sarambwe. FARDC ni ibintu nabyo ikomeje kugenda yitaho, kuko isanga mu kwemerera iza Sarambwe kongera ibikoresho ndetse no kugenda bongera ibyo bakoresha ndetse bikomeje kugenda biteza ibyago bikomeye. Abaturage bo baravuga iki nabyo turi buze kubigarukaho, turebe uko ibintu bihagaze, aho abaturage nabo bagira ibyo bagatangaza ko bakeneye amahoro, ndetse bakavuga ko ibimaze iminsi biba ari ibintu bigaragara ko biri kugenda bibateza ibibazo bikomeye. Reka dukomeze page y'amakuru yacu turebera hamwe uko izasanzwe nazo ziteguye mu buryo budasanzwe, aho bivuga ko nyuma ya saa sita kuri uyu wa gatanu ku igenekerezo rya 15 Myandagaro 2025, amakuru y'iperereza rya gisirikare renseignement militaire yagaragaje ko iza Sarambwe ziri gukora mouvement de renforce massive, cyase bigaragaza ko bari kohereza ingabo nyinshi cyane ku murongo w'urugamba mu duce twa Impeti, Ihura, Rusamambu ndetse n'ahitwa Bukumburwa. Iyi projection de troops cyangwa se gukwirakwiza ingabo ku butaka ikaba yakozwe hifashishijwe kamyo blanche, amakamyo apfutse hejuru ari gukoreshwa mu gutwara abasirikare inji regare, ibinyabiziga byorohereje bya gisirikare bifite ubushobozi bwo kwihuta no kugera ahantu mu buryo bwihuse kandi bigakorwa ku muvuduko uri ku rwego rwo hejuru. Bikaba rero bigaragaza ibi bikurikira: amakuru aravuga ko AFC yatangiye gukora retiri des préparatifs de défensive, bivuze gukuraho ibikoresho byo kwirwanaho cyangwa kubyimurira ahandi mu duce twari dusanzwe dufite position fortifiée, ibirindiro bikomeye. Ibiro bikaba byagaragaye cyane mu gace kahitwa Karembero mu nkengero za Berusa, aho basenye tranche imyobo cyase ibijyanye n'indake zimwe zari zagaragaye, ni mu gihe kandi zimwe bari kugenda bongeraho sac de sable, ibikoresho byo gukingira amasasu, ndetse bari no gukora poste d'observation ibigo by'abamaneko bizari biri muri ibi bice. Nkuko rero bigaragara kandi byemezwa mu masaha ya saa 10
nimwe za mu gitondo AFC yakoze mu Havre de regroupement gukusanya ingabo nyinshi mu gace kamwe kayitwa Ihula Centre. Hakozwe formation en cornet cyase gukomatanya ingabo mu murongo muremure hagamijwe kugabanya igihe zoherezwa ku mirongo y'imbere mu rwego rwo kwirinda observation aérienne, gusuzumwa n'indege zitagira abapilote cyangwa izambatoza. Bakoze déplacement nocturne anticipé, gutangira kwimuka mbere yuko bagera mu masaha ya nijoro. Nkuko rero bigaragara kandi binemezwa, amakuru y'ubutasi aragaragaza ko ibikorwa byose biri kwitegurwa mu buryo budasanzwe. Nkuko bigaragara mu bisobanuro bya renseignement tactique, biravugwa kandi biremezwa ko AFC irimo kwitegura opération de contre-offensive, igitero cyo kwisubiza ndetse no kongera kugira ubugenzuzi ku bice bambuwe. Intego nyamukuru ni répondre initiative, kongera gufata ijambo ku rugamba cyane cyane mu gace kayitwa Kisimba no ku muhanda werekeza Pinga, niho hantu bivugwa ko bafite gahunda yo kongera kugenzura. Ibi biri gukorwa mu buryo bwa tactique de dépression contrôle, gufatanya n'ingabo ariko hakabaho kugenzura uburyo zihurizwa hamwe igihe zikerewe kugira ngo birinde ibitero byihuse FARDC bishobora kuba byabageraho muri ibi bice. Nkuko rero bamaze igihe kinini babigaragaza kandi babivuga. Uko AFC ikomeje gukora renfort successive, inyongera zongera ingabo zikaba ari nyinshi nyuma ya saa sita, birerekana ko hari phase de résistance active, cyiciro cyo kurwana gitanga igisubizo gikomeye ku gitero kandi iri no gukora préparation offensive, nitegura kugaba igitero. Iki ni igikorwa kimwe n'imyubakire iri gukorwa nijoro ishobora gutuma mu minsi mike hakorwa affrontement de grand ampleur, urugamba runini mu gace ka Pinga ndetse na Kisimba nkuko bimenyetso bihari ibiri kugenda bibigaragaza. Ese abaturage baravuga iki? Abaturage baravuga ndetse bakagaragaza ibiri kuba nyuma yuko AFC zikomeje kohereza ingabo nyinshi muri ibi bice za Mpeti, Ihura, Rusamambu ndetse na Bukumburwa. Batangiye gukora ibidasanzwe. Abaturage benshi bavuga ko bakomeje kugenda babangamirwa bikomeye n'urusaku rw'amasasu bumva ndetse n'ibikorwa babona bya gisirikare biri kugenda bibera muri ibi bice. Abaturage bari gusabwa kuguma hafi yaho puwe de groupement ziri. Abaturage rero kugira ngo barindwe, hashyizweho na FARDC inzego z'iperereza z'igihugu, Service National de Renseignement, zigomba kumenya ibice inyeshyamba zishobora kwibasiramo. Bakaba basaba abaturage ko bagomba kuguma mu nzu mu gihe hashobora kuba urugamba. Hari abaturage hafi ya 40 bakomeje kugenda bahunga urugamba, bakavuga ko ibiri kubera muri ibi bice badashobora kuguma ahangaha ngo babyihanganire. Nkuko rero bagenda babigaragaza, bakagaragaza uburyo ki ubuzima bwabo buri kugenda bwangirika, bakagaragaza ukuntu bakeneye umutekano, bakagaragaza ukuntu inzego za leta zahagarika imirwano. Ni mu gihe kandi muri Rubero ingabo za leta iharanira intwaro rusange ya Kongo zakoranye n'ingabo za Uganda UPDF zikomeje imirwano ikomeye yo kurwanya inyeshyamba za Mai Mai mu bice byitwa Basawaga muri territoire ya Rubero. Abaturage barimo gutangira gusubira mu byabo nyuma y'igihe kirenga ukwezi barahungiye hatari imirwano, ariko nubwo hari agahenge gake habonetse ikibazo cy'umuntu kirimo kuba cyakomera cyane abaturage kuva mu ntangiriro zindwi mu duce twitwa Muhoro, Marambi, Kalundu na Viyunga. Hatangiye kugaragara abaturage bagerageza gusubira mu midugudu yabo nyuma y'uko FARDC na UPDF bakomeje kugenda barwanira muri bice. Imirwano yatangiye mu kwezi gushize yatumye abaturage bava mu byabo ku bwinshi bajya gushaka aho baryama kuko umutekano mu midugudu yabo utari umeze neza. Amakuru aravuga ko mu midugudu yitwa Mabambi, Kivuga, Ngogi n'ahitwa Visutsi yose egera agace ka Muhoro ubu biri mu maboko y'ingabo za FARDC na UPDF nyuma yo gusohora inyeshyamba za Mai Mai zari zaragiye muri bice. Abaturage bamwe na bamwe bavuga ko basubiye mu ngo zabo ariko nta kintu basanze kuko byinshi byasahuwe cyangwa se byagiye byangizwa. Umwe mu baturage bahitwa Mabambi witwa Musabao Karemire yagize ati: twahungiye kure tugarutse dusanga inzu zarasenyutse, imyaka yarangiritse, ubu turibaza uko abana baziga kuko nta bikoresho, nta biribwa, nta cyizere. Hari abavuga ko kuba FARDC na UPDF barigarura ibi bice bidashobora gutuma bahita bakira burundu kuko hari impungenge ko Mai Mai zishobora kugaruka nibura mu gicuko zikaba zasubiza ibintu mu buryo bubi cyane zigateza intambara. Nubwo hari agahenge mu duce tumwe na tumwe mu bice byahitwa mu Nguru Jipa, ahitwa Njia Panda ho
mu gace ka Kabapere ibibazo by'ubuzima bw'abaturage byafashe indi ntera. Abahatuye bavuga ko kuva UPDF yagaba igitero muri ibi bice nta nkunga n'imwe irigera ibageraho. Umwe mu bakozi b'imiryango y'abaturage witwa Kabambi Salumu yagize ati aha ntiturabona n'ikirungo cy'umunyu giturutse kubafasha. Hari abana benshi bari mu rupfu ku rupfu kubera imirire mibi. Ubu amaso agiye gutangira ariko ababyeyi amasomo agiye gutangira ariko ababyeyi ntabwo bafite ubushobozi bwo guha abana ibyo bakeneye kugira ngo basubire kwiga. Ni ibibazo bikomeye nk'uko byemezwa n'umuyobozi w'aka gace ka Rubero. Ibice ntibiragerwaho n'ubufasha butangwa na UNICEF cyangwa izindi nzego mpuzamahanga zita ku bababaye. Colonel Arani Kiwamitera umuyobozi wa teritwari ya Rubero yashimangiye ko ibibazo bihari ari ibibazo byihutirwa. Yagize ati turasaba UNICEF n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye kudufasha byihutirwa. Abana bacu bugarijwe no kwicwa n'inzara n'uburwayi kandi amashuri ari hafi gufungura. Tugomba kubona ibikoresho by'ishuri ndetse n'imiti n'ibiribwa. Umuyobozi yongeye gushimangira ko ikibazo cy'abimuwe n'intambara gikwiye guhabwa agaciro kadasanzwe kuko benshi ari abahunze none bakaba basubiye mu bibazo by'abambayimayi. Akaba rero yagaragaza ibibazo bikomeye bihari. Banywanyi no kudusoje page y'amakuru yacu yaragezweho. Niba ari ubwa mbere dukurikiye icyo ndasabone cyangwa ukore subscribe wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubategurira ngaha byibanda cyane ku mutekano ubanye n'amakungu, politike ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Astra Vista.